Kerja di kantor tuh banyak presentasi sama meetingnya, jadi materi harus dikuasai dan dipelajari dari jauh-jauh hari. Sampai kadang ada satu hal yang kelupaan, yaitu suara untuk presentasi. Jangan sampai meeting atau presentasi jadi kacau karena tenggorokan tiba-tiba seret, apalagi sampai batuk-batuk. Sebagai antisipasi, aku selalu nyimpen madu gurafit di laci kantor aku. Dengan kandungan utamanya adalah madu hutan murni, daun saga, jahe, kayu manis, dan jeruk nipis. Selain membantu mengatasi batuk, madu gurafit ini juga berkhasiat untuk membantu mengatasi sesak nafas, sinusitis, penyakit asma, radang tenggorokan, penyakit hidung tersumbat, flu batuk, nyeri dada, pengeluaran lendir dari hidung, tenggorokan dan paru-paru, serta melegakan saluran pernafasan. Akhirnya semua kerjaan lancar sampai akhir. Madu gurafit, redakan batuk, legakan nafas. Bisa dibeli di apotek, toko herbal, atau klik link ini ya.